Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorar loi Rohingya cúrur kaida kitabor 3 nombor sobok, iforor foila part loi házir óiyi. Yáni Rohingya zubanor 28 horof baade 10 horof asé zendún, aforor part loi céc ói giyói, tinnó sobok. Yá baade iforor foila part loi házir óiyi. Tóile onora video gán no tani saiyó tóile 28 horofor mazé iforore keéngori lagai dibo ar keéngori abas milibo, yián ore zani fariba. Ar video gán ore beci beci gori share gori diba. Tóile añárar channel ibá óilde Rohingya National Education Board zibá asé, online, offline forafori gorá de asé, ibár online platform ibá. Toi onora zodi ki endú saiyóre cíki faijjó tóile, ó zodi Rohingya National Education Board or torfóttu onora beggín hásil gori fariba, incállah. Tóile añí foila cúrur mazé iín ore fori diyum, yá baade leká cíkaiyum. Añí honnúre keéngori abas melai diyum, cúndor gori fúniba, ar lekí óiye keéngori lekí diyum, cúndor gori saiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. 3 nombor sobok, ifor. A, ifor, i. Ibáre uggwá horof añí sair dilla gori deháiyum, ar uggwá horof no deháiyum. Éilla gori onora no foriba deri, sair dilla mazé ek dilla sóiyi, ar tin dilla no sóiyi. A ibáre hodún fore de a, ifor, i. Tóile ar gelar mazé ibá golti óibo, a no, are a no hoiba. Ar hodún de a, ifor, i. Iforore thelar mazé, kintu are no thele, iforore thele no fariba, éilla no foriba. Ar hodún de a, ifor, i, are no thele, iforore no thele, kintu moto forar somot i hoi thelar mazé, ibá no foriba. Foriba de a, ifor, i. Tóile éilla gori añí fori zaiyum goi, onora añí zeéndilla abas melai, éilla gori abas melai zanibolla cesta goriba. A, ifor, i, ba, ifor, bi, pa, ifor, pi, ta, ifor, ti, tha, ifor, thi, ja, ifor, ji, ca, ifor, ci, ha, ifor, hi, kha, ifor, khi, fa, ifor, fi, da, ifor, di, da, ifor, di, ra, ifor, ri, ra, ifor, ri, za, ifor, zi, sa, ifor, si, ca, ifor, ci, ka, ifor, ki, ga, ifor, gi, la, ifor, li, ma, ifor, mi, na, ifor, ni, wa, ifor, wi, tinna wa, ifor, wi, ya, ifor, yi, tinna ya, ifor, yi, nga, ifor, ngi, ya, ifor, yi. Éilla gori gori onora fori felaiba. Ehón saiyum de lekáre. Lekáre saibar somot onora cúndor gori saiba, añí honnúre keéngori keéngori gúrai diyum sai tákiba. 28 horofor mazé ifor lagai dile cúruttu a mazé ifor lagai dile keéngori lagai diba saiyó. Are lekí de nisottú uore mikká tula foribo, den dhákottu gori aní engori diba. Ibá óilde a. Tóile engori cok yá toba holom tuli felai. Engori thúra ekkán dibo, abar tolottú ifor sinno ziyán asé yían dibo. A, ifor, i. Añí cokore keéngori gúrai diyum sai tákiba onora, no buzile tani tani saiba, abar hoilla leká cúndor no óile. Tóile ibá ba ya. Yián ze, yián les yián eri di félai, yián uore matáttu baáre nela foribo, ar thúra di no faribo, ba thúra no. Yián a mazé hono thúra no accíl, yián iforor thúra di diya, iforor thúra. Éile ba mazé thúra di no fariba, furgulo milai lekí somot thúra di no fariba, tóile. Tóile yián di de iforor thúra, yá baade nisor gán iforor sinno. Ba, ifor, bi. Yá baade pa. Pare neça huruf, uore den dhákottu engori aní engori di, eddúr céc. Yá baade iforor thúra, iforor sinno, engori lekíba. Pa, ifor, pi. Yá baade asé de ta, ta wa huruf, uore den dhákottu engori aibo, engori eri di felaiba. Yá baade iforor thúra tuliba, nisottú yián diba. Ta, ifor, ti. Yá baade asé de tha, thare uorottú ekkán gori bandai engori aniba, abar uzu gori mikká lagaiba, engori aní engori eri di felaiba. Yá baade ibá tha mazé engori iforor thúra nan diba, yá baade iforor sinno. Tha, ifor, ti. Iforor ziyán asé, yían asé, bandai ekkebu. Yá baade asé de tha, baade asé de ja. Ja mazé lekí de ibáre engori diba. Engori aní. Ibá ja lekí de, ja mazé age thúra no accíl, ehón no di. Ja mazé kessú nai. Yián les. Ja les nai, ledire kintu yián ikká baáre, ibár gar baáre nela foribo. Toi baade iforor thúra tuli fariba de engori. Iforor thúra nan eçé baade tuli no fariba. Baade iforor sinno nan engori dilam. Ja, ifor, ji. Yá baade asé de ca. Ca de asé de uottú tuli aní engori, engori aní, ekkere zai, engori dibo. Ibá óilde ca, ca thúñça tuli ennán, yián asé ca, i for sinno, sorry, ibá ca thúñça noó. Ibá ca, car mazé i for bazá dile, yián i for thúñça, yián i for sinno. Ca i for ci, ibá ca hoiyóre foribó, ca i for ci. Yián asé de ca baade asé de ha. Ha óilde leça huruf, yián de cúru goríbo, engori aníbo. Engori dibi. Ibá óilde ha. Ha mazé i for thúñça di, i for sinno di. Ha i for hi. Yián asé de ha. Ha e leça huruf, engori aníbo. Abar engori gúai reli zaibo. Abar engori diba laibo. E mazé i for thúñça, i for sinno. Ibá óilde ha i for hi. Onora lekíbar somot e cúru uggwá félai félai lekíba. Kiyá hoilé wa huruf iín zodi tolottú lekí dile, ibá bazibo de tolla yián de lekí de. Tolla e cúru félai félai lekíba. Ha i for hi. Yián asé de fa. Fare lekí de yián de cúru goríbo. Ibá óilde fa, fa mazé nukta diya foribó, ya fa óiye diya. Yar baade i for thúñça, i for sinno. Fa i for fi. Fa baade asé de da, dare lekí de yián de cúru goríbo. Ibá óilde da, da i for thúñça, i for sinno, da i for di, yián asé de da. Añí toratori gorí lekí de, onora cúndor gorí sai lekér, dare lekí de. Uggwá tuwar dhikka, abar bútore ar uggwá dibo, engori di félaiba. Les yián uor matáttunor baáre laibo. Baade engori di, da i for di. Yar baade asé de ra, rare lekí de yián de cúru goríba. Engori laibo, uottú gúrai aníbo engori. Ibá ra lekí, ra mazé age thúñça no, cíle thúñça no, yián de asé i for thúñça. Ra i for ri. Yar baade asé de ra. Óde ra dhikka lekí engori aní, ekkultú engori diba. Ra i for ri. Ra i for ri. Ra baade asé de za. Zare lekí de, yián de cúru goríbo, uor mikká tuli, denda hottú gorí aní. Za mazé kiyá goríbo, hámaká denda hor yián táka foribó, noóile ar dhikka ói zaibo. Denda hor uor mikká thúñça de yián uthí yián hámaká táka foribó. Tóile za i for zi. Yar baade asé de sa, sare lekí de engori leká foribó. Engori diya foribó. Yián eçé bazi no foribó. Yián zodi eçé bazi dile fa dhikka ói zaibo. En kiyal gora foribó. Tóile sar baáre nela foribó endan no. Les endan gúai uor matánnar baáre nelibo. Yar baade sa i for si. Yar baade ca lekíbo cót, óde sa dhikka gorí lekíbo. Kintu ekkán gorí kiyal gora foribó de, thúñça ekkán uçíbo de ca mazé, ca sinno óile nana. Yián de asé, baade engori di félaiba. Thúñça ennan uor matár bútore uça foribó. Tói baade sa, ca óibo diya. Yar baade eçé zaiyóre i for diba engori diya. Ca i for ci. Thúñça ennan eçé bútore foribó. Yar baade asé de ka. Kare lekí de asé engori lekíbo. Engori aní, uor mikká tuli engori aní. Ibá ka, ka mazé i for dile engori diba. Ka i for ki. Yar baade asé de ga. Gare engori lekíbo, ga i for gi. Yar baade asé de la, la i for li. Yar baade asé de ma, mare engori lekíbo, ma i for mi. Ma baade asé de na, nare lekí de neça huruf ibá uore de noribo. Na i for ni. Asé de wa, ware yó uore de bazibo engori di. Wa i for wi, wi matibo de wa i for wi. Yar baade kinnawa. Kinnaware lekí de yián engori kinni sóko gul dibo, baade engori teres guli zai. Engori lekíba. Kinnawa i for wi. Yar baade asé de ya. Yare eçé háto cúru goribo. Ya i for i. Ya baade asé de, ya baade asé de kinnaiya. Kinnaiyare yián de cúru goribo, thúñça no dibo ya. Tolottú nukta di félaibo ya, kinnaiya óiye de thúñça sára. Yar baade yián de asé i for thúñça ya. I for sinno. Ya, i, kinnaiya, i for i. Yar baade asé de nga. Ngare engori aníbo, engori loi zai, engori dibo. Nga i for ngi. Yar baade asé de ña. Ñare engori di, engori dibo, ña i for i. Acá gorí onora leká gín saiyóre cúndor gorí sai félaiba, lekár torikare cíki félaiba. Ar zodi ki lekár torika no zano, to leká cúndor no zano, hobor gorí saiba, ar video gán share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.